Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев чӑваш халӑхӗн сумлӑ та пултаруллӑ ҫыннипе, СССР халӑх артисткипе Вера Кузьминапа тӗл пулчӗ. Хӑйӗн кун-ҫулӗпе ыттисемшӗн ырӑ тӗслӗх пулса тӑнӑ чӑваш хӗрарӑмӗ, СССР халӑх артистки Вера Кузьминична Кузьмина 70 ҫул ытла Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗн сцени ҫинче. Ҫавӑнпа тӗлпулӑва та артисткӑн тӑван та юратнӑ вырӑнӗнче, иккӗмӗш килӗнче йӗркелени уйрӑмах савӑнтарчӗ ӑна. Сывлӑх. Эсир яланхи пекех кулӑпа пит ҫинче, ырӑ кӑмӑлпа ҫапла пултӑр яланах. Вера Кузьминична юратнӑ ӗҫӗ-хӗлӗнче калама ҫук пысӑк савӑнӑҫ илет. Театр – унӑн пурнӑҫ тытӑмӗ. 97 ҫулта пырать пулсан та куллен Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ лартакан спектакльсенче вылять. Сцена ҫине тухас умӗн кашнийӗнчех тӗплӗн хатӗрленет вӑл. Куракансене хӑйӗн ырӑ чунӗпе, ӑсталӑхӗпе тыткӑнлас тесе тӑрӑшать. Унӑн пултарулӑхӗнче анне сӑнарӗ пысӑк вырӑн йышӑнать. Вӑл чӑн-чӑн чӑваш хӗрарӑмӗн символӗ, ырӑ тӗслӗхӗ пулса тӑнӑ. Вера Кузьминичнӑна уяв ячӗпе саламланӑ хыҫҫӑн Олег Николаев мӑшӑрӗпе Наталья Алексеевнӑпа артистка пултарулӑхӗпе киленчӗҫ. Шӑпах ҫак кун Арсений Тарасовӑн «Туя туй пек тӑвар-и» камитӗнче вылярӗ Вера Кузьмина. Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республикӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывакансене, халӑха ӑс-хакӑлпа патриотла воспитани парас тата ытти тава тивӗҫлӗ ӗҫре палӑртнисене Чӑваш автономи облаҫне йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине палӑртакан медальпе чысласси ҫинчен хушу кӑларчӗ. Асӑну паллине чӑн малтан Чӑваш патшалӑх драма театрӗн ӑстине, чаплӑ артисткӑна Вера Кузьминӑна панӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Олег Цыпленков.